إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. Alhamdulillah, nou kontign avek nou leson konsernan konesans ki nou profite avek Ibn Taymiyyah rahimahullah. Nou vinn ariv sapit bann sahaba. E la, nou explikasion, lakel ti lameyer parmi lezepouz di Profet sallallahu alayhi wa sallam. Alor, kouma nou kone, tou bann sahaba, zot napa le mem ran, mem grad opre d'Allah subhanahu wa ta'ala. E koumsa mem parmi bann madam Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, tou pa finn ena mem grad opre Allah subhanahu wa ta'ala, opre Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam. Alor, kan nou pou get dan bann hadith, nou pou trouv le Profet sallallahu alayhi wa sallam ti extra kontan Khadija, e Khadija radiyallahu anha, sipor ki li finn aport le Profet sallallahu alayhi wa sallam, personn parmi bann madam Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam pa'nn aport li sa kantite sipor la. De lot kote, kan nou pou get Aisha radiyallahu anha, nou trouv le Profet sallallahu alayhi wa sallam ti extra kontan li. Kan pe poz le Profet sallallahu alayhi wa sallam kestion, kisannla ki ou pli kontan, le Profet sallallahu alayhi wa sallam pe dir, Aisha, Aisha radiyallahu anha. E Aisha radiyallahu anha, li finn avek Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam ziska so bann dernie moman dan so lavi, ziska ki le Profet sallallahu alayhi wa sallam kan pe kit sa dunia la, li lor godi Aisha radiyallahu anha. Alor, kel meyer, Khadija oubien Aisha? Kel meyer, Khadija oubien Aisha? Definitivman, sa de la, se de meyer parmi tou bann madam Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam. Me lekel, lakel ant sa de la ki meyer? Alor, finn ena sertin bann savan ki finn ena, bann savan finn diverze lor la. Ena finn dir Khadija, ena finn dir Aisha, sakenn finn amenn so argiman. Alor, bann masala parey, nou get, vedir, si nou trouv, nou finn konvinki lor enn lopinion, nou pran sa kom lopinion ki pli for. Si nou trouv nou pa pe konvinki lor enn lopinion ki pli for, alor nou abstenir. E seki le Profet sallallahu alayhi wa sallam finn dir konsernan Khadija, ki bann oulama finn baz lor la pou dir Khadija meyer. Vedir ki Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam finn dir, "O Khadija, Allah Taala finn fer twa salam. Khadija, Allah finn fer twa salam." E sa pa finn ena sa pou Aisha. Aisha plito Jibril alayhi salam finn fer li salam. Sakenn ena so verti. Sakenn ena so verti. Ibn Taymiyyah rahimahullah, li dir, "وأفضل نساء هذه الأمة خديجة وعائشة وفاطمة، وفي تفضيل بعضهن على بعض نزاع." Meyer madam de sa ummat la, se Khadija, Aisha, Fatima. Ena diverzans an se ki konsern lakel pli meyer ant sa trwa la. Konsernan epouz, nou gagn Khadija, Aisha, answit, enn meyer madam de sa ummat la, se Fatima, radiyallahu anha, tifi Rasoulillah, sallallahu alayhi wa sallam, ki le Profet ti extra kontan li. Le Profet, sallallahu alayhi wa sallam, ti extra kontan li. Alor, vedir, meyer madam, bann meyer madam dan sa ummat la, se sa trwa la. Meyer madam dan sa ummat la, se Khadija, Aisha, Fatima, radiyallahu anhunna. Lakel meyer dan sa trwa la? Allah Taala konn meyer, kan nou dir ant de epouz la, Khadija e Aisha. Finn ena sertin savan, zot finn inklinn ver lopinion Khadija li meyer. Answit, nou ena Muawiya, se limem le meyer de bann rwa de sa ummat la. Muawiya radiyallahu anhu, li enn sahaba, li enn sahaba, e li garson de Abu Sufyan. Abu Sufyan, se kisannla? Abu Sufyan, se enn sahaba, me avan li aksepte Lislam, li ti le sef de bann Quraysh, le sef de bann koufar Makka. Alor, kan nou get Ali radiyallahu anhu, li finn siport Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam depi koumansman, koumansman da'wa. Ali radiyallahu anhu, li finn siport Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam depi koumansman da'wa. Abu Sufyan, dernie ler ki li pe aksepte Lislam, dernie ler ki li pe aksepte Lislam. Alor pou nou, ninport kisannla, ninport kan li aksepte Lislam, dan lepok bann sahaba, e konsidere kouma parmi bann sahaba, wi, nou ena seki meyer, ena ki mwin meyer parmi bann sahaba, me tou bann sahaba se bann meyer dimoun, bann meyer dimoun. Me bann Rafida, zot vini bann argiman kouma Ali depi koumansman, Abu Sufyan, sa dernie ler, aster so garson, bann kot sa pase, vini pou li vinn sef de bann mizilman. So garson, kot ka pase Abu Sufyan, toultan li opoz Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, so garson, kouma kapav vinn sef de bann mizilman? Alor pou nou, nou pa aksepte sa bann argiman la. Bann sahaba se bann meyer, tou bann meyer, ena ki pli meyer ki lezot, me selman nou napa kritik bann sahaba. Alor, finn ena bann ki kritik bann sahaba, finn kritik Muawiya radiyallahu anhu, akoz clash ki finn ena ant li avek Ali radiyallahu anhu, e an verite clash ki finn ena ant li e Ali, nou deza fer dan bann leson, se te pa enn clash, enn konfli lor kestion aqida. Se te pa enn problem aqida ant le de. Non pli, kisannla ki pli merit, kisannla ki meyer, kisannla ki pli merit diriz, vinn khalifa. Muawiya ti pe aksepte ki Ali le meyer, e Muawiya ti pe aksepte se limem ki bizin vinn khalifa. Me clash ki finn ena ant Muawiya ek Ali radiyallahu anhu, se Muawiya radiyallahu anhu, li Banu Umayya, vedir dan fami de Uthman. Muawiya, li dan fami de Uthman. E kan bann la finn asasinn Uthman, kisannla vinn khalifa? Ali radiyallahu anhu. Muawiya, li dir, li pros de Uthman, li pe reklam disan de Uthman, li dir, bizin touy bann asasin de Uthman. Ali radiyallahu anhu, Muawiya radiyallahu anhu, pe dir, bizin touy bann asasin de Uthman. Ali radiyallahu anhu dir, wi, bizin touy bann asasin de Uthman, me pa so moman la. Pa so moman la, la sitiasion difisil. Nou retard sa pou apre. Nou retard sa pou apre. Alor, se sa clash ant Muawiya ek Ali. Me ena plis ki sa. Zis sa enn clash ant Muawiya ek Ali radiyallahu anhu. Toulede dakor ki Ali meyer, toulede dakor ki Ali se li ki merit vinn khalifa. Muawiya pa'nn reklam vinn khalifa. Toulede pe dakor ki bizin touy bann asasin de Uthman. Kot diverzans la vini? Muawiya pe dir, nou fini ar aster la. Ali pe dir, nou gard sa pou apre. Nou gard sa pou apre, pa so moman la, pa so moman la. E finn ena enn moman kot ti pou ena bann negosiasion ant le de. Dan moman ki pou ena negosiasion, bann mounafik ki vini, vinn deklans lager. Zot deklans lager, sahaba ek sahaba finn koumans lager. Vedir ni Ali ti vinn pou lager ek Muawiya, ni Muawiya ti vinn pou lager avek Ali. Dan lager, ki lager? Siffin, dan lager Siffin. Ni sa ti vinn pou lager, lot la, ni pa vinn pou lager. Vedir, negosiasion, enn pe rezoud problem ant nou. Me kan bann mounafik pe trouv ki, kouma dir, problem pe al rezoud. Kan problem ant Ali ek Muawiya pe al rezoud, problem pou al tom lor kisannla? Pou al tom lor bann mounafik. Alor ki zot fer? Zot pa oule ki sa problem la rezoud, zot deklans lager ant sa de group la. Zot deklans lager ant sa de group la. Lerla mem ki bann sahaba radiyallahu anhum, zot finn lager ant zot. Ni bann sahaba kote Ali finn oule vinn touy isi, ni par isi finn oule vinn touy par la. Samem ki Ibn Taymiyyah rahimahullah dir, kan laflam fitna, li anflame, alor difisil pou tengn, difisil pou tengn. Pou sa ki dir fitna pa zwe ar sa. Fitna, pa zwe ar sa, kouma dir, laflam vinn eklate, li pa fasil, dir bann saz gagn difikilte pou tegn sa laflam dife la. Alor, apre sa bann problem la, Muawiya radiyallahu anhu, kote Ali radiyallahu anhu, Al-Hasan, li ti, bann la finn met li kom khalifa. E Al-Hasan radiyallahu anhu, li trouv, li retir li, li donn kote Muawiya radiyallahu anhu, e tou zot inn dakor, tou bann sahaba inn dakor. Dayer, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li koz bon pou Al-Hasan lor sa kiksoz la, li dir, mo garson, Al-Hasan, li dir, li pou rekonsilie ant de group, ant de group mizilman. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li koz bon pou sa rekonsiliasion la. Kan finn ena sa rekonsiliasion la, ant group de Ali, apre so lamor, Al-Hasan e Muawiya radiyallahu anhu, kan finn ena sa rekonsiliasion la, tou inn retourn normal, tou inn retourn normal. E kisannla khalifa, kisannla sef de bann mizilman? Muawiya. Muawiya. Me la, definitivman, bann ki zot leker malad, zot pa satisfe avek sa, zot koz enn trale move lor li, e pa fini, zot fer li sarye pese so garson osi. Zot fer li sarye pese so garson, apele Yazid. E sa non la, an Alzeri, seki prouv nou kouma Moris, se enn pei avek so akida Sunna Jamaat, se enn akida ki inflianse par akida Rafida, akida Shia, avek so Fatiha Imam Jafar, avek so, kouma apele, Darga, tou sa la se akida bann Shia, akida bann Shia, e osi koz move pou Yazid, koz move pou Yazid, kouma nou dir, nou pena pou koz bon, nou pena pou koz move pou li. Nou pena pou koz bon, nou pena pou koz move pou li. Si nou koz move osi pou li, enn move mizilman. Me pa kouma dir Yazid est égal à Shaitan. Pa kouma dir Yazid est égal à Shaitan. Sunna Jamaat, li kapav koz Yazid est égal, kouma dir, li est égal à Shaitan. Akoz sa ki dan Moris, nou trouv sa non Yazid la pena. Enn garson mizilman, enn zanfan mizilman, so non Yazid, ou pou rode, rode, pa pou gagne. Si pou gagne, enn tawhid, inn resi met so non Yazid. Pena sa, kifer? Parski mizilman inn krwar ki Yazid se Shaitan. Mizilman inn krwar Yazid se Shaitan. E mem sa non Muawiya la, kapav konte konbien dimoun, oubien pena enn landrwa, ou kapav pran enn landrwa, par exanp, mo pa konn kikenn, mo pa konn kikenn apel Muawiya, pena. E dir, kifer? Parski Sunna Jamaat finn inflianse par akida Shia. Zot koz move pou Muawiya, zot koz move pou Yazid. Malgre ki Yazid ti ena so move. Yazid ti ena so move, me selman li enn mizilman, li ena so bon, li ena so move. Nou pena pou donn nou lapenn pou al, kouma dir, al defann li oubien al pran so par. Kouma Ibn Taymiyyah rahimahullah dir, nou pena pou kontan li, nou pena pou deteste li. Li ena so bon, li ena so move. Li ena so bon, li ena so move. Alor, Muawiya radiyallahu anhu, li vinn le premie lerwa de bann mizilman, parski Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn predir ki apre li, pou ena khilafa pandan 30 an. Pou ena khilafa lor, kouma dir, an-nubuwa, lor enn sistem profetik pandan 30 an. Apre sa, pou ena seki nou apel al-mulk, lamonarsi, setadir se bann lerwa ki pou dirize. Se bann lerwa ki pou dirize, korek? Me sa linterval lerwa pou dirize la, se apre kisannla? Sa kat khalifa. Ena dir, Al-Hasan osi rant ladan. Sa 6 mwa, 4 mwa ki linn gouverne la. Li osi rant ladan. Kan sa Al-Khulafa Ar-Rashidun, Abu Bakr, Umar, Uthman, Ali, zot regn finn termine, vinn kisannla? Regn de Muawiya, regn de Muawiya. Dapre hadith Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, se regn ki ete monarsi, se bann lerwa. Bann lerwa vedir papa, garson, papa, garson, papa, garson. E sa, depi sa lepok la ziska nou lepok, li ankor parey. Li ankor parey. Ena dimoun dir Larabi sistem monarsi. Larabi, sistem monarsik. Nou pa al dir bon, pa bon. Me kifer Larabi? Nou bizin retourn gete listwar Lislam, Banu Umayya, Banu Al-Abbasi, vedir, tou sa la, se bann, kan nou pou gete, se zis papa, garson, papa, garson, papa, garson. Depi Muawiya ziska finn ena khilafa, toultan linn koumsa. Eski bann oulama, bann sahaba, bann tabi'in, bann tabi tabi'in, zot fer sa vinn enn issue, be kouma li posib Muawiya donn so garson, oubien zot aksepte? Eski apre Yazid, lot, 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 tou sa bann siek ki'nn traverse la, dan lepok Imam Abu Hanifa, Imam Malik, Imam Shafi'i, Imam Ahmad, ki ti ena khalifa, kot finn ena enn shura, finn dir, la li dan fami Tchawti, finn dir, dan Tchawti, li vinn dan lot fami, apre li vinn lot fami, oubien finn al enn sel fami? Enn sel fami. Enn sel fami dan lepok Abu Hanifa, Imam Malik, Imam Shafi'i, Imam Ahmad. Ki bann la finn dir, monarsi kraze, oubien non, nou aksepte zot kom lotorite, nou soumet. Ki zot dir? Nou aksepte zot kom lotorite, nou soumet. Nou aksepte zot kom lotorite, nou soumet. E kan nou get parol de Imam Ahmad rahimahullah, Amirul Muminin, Amirul Muminin, sef de bann mizilman, sef de bann mizilman, e ki pourtan se enn lerwa, se enn lerwa. Se akoz sa ki Ibn Taymiyyah rahimahullah dir ki enn lerwa, parmi bann mizilman, li et konsidere kom enn khalifa, li et konsidere kom enn khalifa. Sa se enn premie kiksoz. Deziem kiksoz, se dan labsans de enn sel khalifa, dan labsans de enn sel lerwa, diferan lerwa et konsidere kom diferan khalifa dan zot pei, dan zot pei. Konbien khalifa nou sipoze inir nou sou li? Konbien? Enn sel. Eski ena enn mizilman ki aprann dan Larabi oubien aprann ninport kot sa pou dir ou non? Nou mizilman, nou sipoze inir sou 10 khalifa. Ena kikenn ki pou dir ou sa? Pena personn ki pou dir. Tou dakor ki nou tou bizin inir sou enn sel khalifa. Nou tou bizin inir sou enn sel khalifa. Kestion ki poze, me dan labsans d'enn sel khalifa, ki nou fer? Nou lager ant nou? Nou lager ant nou, oubien selwi ki amir kot nou, alor nou res sou so lotorite e nou res, kouma dir, anpe dan nou pei kot nou ete? Ki nou fer? Nou res anpe dan pei kot nou ete. Sinon, ebe, nou pe koz khilafa, tou pei vinn enn sel. Kouma mo deza dir, si de masjid dan ou landrwa, enn masjid Sunna Jamaat, enn masjid Tawhid, si ou resi pran 10 banane pou fer sa de masjid la vinn enn, mo dir ankor, demin khilafa pe pran plas la. Ou pou kapav fer enn masjid Sunna Jamaat dan ou landrwa ek enn masjid Tawhid, toulede vinn enn sel, enn sel masjid, pou kapav, ha? Nou dir preske inposib. Preske inposib. Dan enn sel landrwa. Parfwa mo kouzin, so kouzin, sipa papa, garson, frer, frer, dan de masjid diferan. Wi? Me pa pe kapav, nou lexistans pe fini koumsa mem dan sa pei la. Pourtan nou dan enn pei minorite, e dir, nou pli bizin inir, me selman 10 banane, 15 banane, 30 banane, nou ankor koumsa mem, avek twa to masjid, mwa mo masjid, twa to akida, mwa mo akida, twa to jamaat, mwa mo jamaat, mwa mo amir, twa to amir. Wi. Dan sa ti pei la, dan sa ti landrwa la, dan enn plas kot nou an danze, aster ena de ti inbesil pe vinn dir, wi, bann mizilman pa pe kapav vini pou sou enn sel khalifa. Koumsa, sa fasil sa? Inposib sa. Ki kiksoz ki pou inir mizilman sou enn sel khalifa kan tou finn vinn enn sel akida? Kan tou finn vinn sou enn sel akida. Sinon, problem la, li pou sirzi, ale, dizon nou eksklir Shia ladan. Nou tir Shia, korek? Donk, ale, nou tir tou pei, nou ena zis mizilman dan Lil Moris. Pena mizilman dan lemond, okenn plas. Ena mizilman zis dan Moris. Bizin elir enn khalifa. Pa dir nou met sa bien so, sa boug la pou reprezant nou, non. Sa pa kapav. Korek. Zot ena rezon, zot ena rezon. Pa kouma pou reprezant nou khalifa, Paul. Asa bann la dir, be, nou met Karim Ansou. Ki nou dir? Non, nou pa dakor. Wi, nou ena rezon pa dakor. Li dir, nou met sa. Enn la dir, mwa Bagdadi, mwa. Mwa ki bizin vinn khalifa. Li dir, bay, twa, latet pike kouma twa, non? Korek? Me finalman, ki pou arive la? Kot kouma dir, nou bien la, nou kot nou divize la, sakenn dan so kwin la, sakenn so akida, sakenn, kouma dir, nou trankil dan sa pei la, ki pou arive? Nou koumans lager ant nou. Nou pou lager ant nou, ki fer? Non, mwa ki bizin vinn khalifa, non, twa ki bizin vinn khalifa. Si twa, to khalifa, to dimoun ki khalifa, mo pa dakor, ou pou lager ar twa. Si mo dimoun ki vinn khalifa, to pa pou dakor, to pou lager ar mwa, enn fason parle, pi to pena khalifa la, to. Enn fason parle, pi to pena khalifa dan Moris. Non, nou viv, mo pa dakor Sunna Jamaat, mo pa dakor Tablig, Tablig pa dakor, ha. Me sa, nou pe viv kom frer, san ki kouma dir, mo bizin met bonm kot li, mo bizin met bonm kot mwa, mo bizin tir sa bor li, mo bizin tir sa bor. Ah, mwa, si nou zis met, ala, pou ena enn khalifa ant nou la. Ki pou ena? Alor, sa se realite. E nou bizin konprann zafer la. Wi, khalifa, li ena so devwar, li ena so responsabilite, me khalifa, se osi zwir pouvwar. Se osi zwir pouvwar. Alor, on va dir, enn dimoun, pou li dakor pa li, so dimoun ki pou zwir pouvwar, pouvwar pou dan lot lame, pouvwar pou dan lame Wahabi, pouvwar pou dan lame lot. Alor la, zot pa pou dakor sa kiksoz la. Parey kouma nou pa pou dakor pouvwar dan bann ki pou al kot kabar. Li enn zafer normal. Li enn zafer normal. Alor, sa li inportan, sa kiksoz la. Kan nou pou get listwar Lislam, pa finn ena linite de bann mizilman sou enn sel khalifa, pa finn ena mem sa. Sheikh Rabi, li dir sa apartir dan lane 132 finn disparet sa. Dan lane 132 apepre, 131, 132 lane Hijri. Depi lane 132, nou ariv ki lane la? 1439. Me konbien siek finn traverse, zame mizilman finn ini sou enn khalifa. Alor, finn ena enn non, wi, khilafa Ottoman, 1924, si pa finn aboli. Lerla, ena bann inbesil vini dir ou, va dir, kan nou perdi nou sistem khilafa, lapli problem inn koumans tonbe lor nou. E tousala, mo fek fer, mansonz, mansonz. Kan nou pou get konbien problem mizilman fer fas avan lasit de, kouma apele, khilafa Othmani. Enn trale, konbien pei mizilman finn vinn kolonize, konbien, enn trale kiksoz finn traverse avan sa. Alor, apar ki sa khilafa Ottoman la, se bann khilafa ki ete shirk e bid'a. Shirk e bid'a. E la, ena bann ki pretann zot tawhid, pe flat ki ete Turki, lor Larabi. Pe flat Turki lor Larabi. E definitivman, se kan pa konpran Lislam. Se kan pa konpran Lislam. Nou pa pe dir sa pou dir ki sinema ki pe ouver dan Larabi, ve dir, bon sa, va dir, enn bon aksion, pa sa ki nou pe dir. Nou pe koz an term, e get dimoun, get dimoun zot mantalite. Tou sa banane ki pa finn ena sinema dan Larabi. Tou sa banane la. Zordi kan pena sinema dan pei la, to kondann li, nou kondann li pou sa. Me anmemtan, to pa pe realize, to bizin fer praise li pou sa, ki, enn fason parle, sa malpropte ki zordi to pe dir inn tom ladan la, me 200 an de sela, 300 an de sela, Lirak inn tom ladan, Lezip inn tom ladan, lot inn, pena komanter. Pena komanter. Zordi, apre 200 an, apre 300 an, kan kiksoz la tom isi, pli gro malpropte ki sa napa. Pli gro malpropte ki sa napa. Se pirman linzistis, be bann sinema ki nou ouver dan la Tunizi, dan Alzeri, dan Lezip, dan Yemen, dan tou sa bann pei la, pa enn problem. Zis isi ki sinema enn problem. Alor, tousala, montre kouma ena bann dimoun, zot malad, zot malad, haram, li pou res haram. Haram, li pou res la haram, e se lerwa Larabi ki pe fer sa, lerwa Zordani ki pe fer sa, lerwa ninport kisannla ki pe fer sa, haram, li pou res haram. Pena personn ki pou vinn dir, non, sa kiksoz la ti haram, apartir ki Larabi pe fer li, nou pou dir non, li nepli haram, aster li halal aster. Sa pena personn solid sa, pena personn. E dayer sa inbesil la, li koz konsernan nou, kouma dir, vinn bizin ena 10 akter a vinn vini pou vinn refit li, pou vinn refit li. E zot kontigne prezant Al-Huda kom bann ki pe koze akoz ki ete larzan. Pe koze akoz larzan. Alor, sa bann dimoun la, kan nou dir, si vremem nou dinn ti baze lor larzan, se tro fasil pou refit nou. Parski ki dinn ki inposib pou refit li, se dinn ki baze lor Koran ek Hadith. Apar sa, ninport ki dinn ki repoz lor ninport ki kiksoz, lor Lamerik, lor Larabi, lor ninport ki ete, li pou bizin ena enn felir par la, li pou bizin krake, li pou bizin kraze. Me vinn kraz nou, papa. Nou dinn se made in America, sipa ki ete. Nou dinn se fer kit Allah fer lerwa Larabi plezir. Me li bizin enn fit dan nou lansegnman. Bizin enn bann gro, gro fit dan nou akida. Ki kouma dir, sa se prev. Ay, lagete, ti dir zot sa, pa swiv Lamerik. Zot pou kontredir Koran ek Hadith. Ti dir zot sa, pa swiv lerwa Larabi. Zot pou fote dan zot akida. Ay la lexanp. Get akida bann Al-Huda wan Nour. Kan inn swiv Larabi, get zot akida e get Koran Hadith ki pe dir. Get le Al-Huda wan Nour, kan inn swiv akida Larabi, get so akida e get isi Koran Hadith ki pe dir. Get bann sahaba ki pe dir. Get bann oulama ki pe dir. Se enn zoli travay, papa. Dimoun ti pou, deza dimoun la pa kontan Al-Huda la. To fer sa, to vinn avek sa, me get sa bann ti inbesil kan ti vinn pou dir pou eklat Al-Huda. Dir ou, antie lil Moris inn kontan alafin pou gagn bann ki pou eklat Al-Huda. Kot zot, kot zot, pa pou tann zot ankor, pa pou tann zot ankor. E tou sa bann ki ti pe, va dir, ti pe tap lame, ti pe dir, wi, sote, sote, ki lexanp la? Epi lao, dir, me sote, kraz Al-Huda, apre li ena lakour pandi dan zot nivo, kan zot sote kouma inn pandi bann pandi. Mo ti met dialog sa, me vremem inn pandi zot. Inn pandi zot par lord Allah subhanahu wa ta'ala. Alor, seki mo pe rod dir, parey kouma lekip ki ti lwe lasal dan Rabita, ti vinn pou dir nou pe eklat Al-Huda, mo ti prezan laba. Ti ena zom Hizbullah, ti ena zom Asraf, ti ena zom Tablig, ti ena Quraniyoun, tou ti vini. Ki fer? Enn gran fet zordi pou egorz Al-Huda. Me sa dimoun ki, kouma dir, li pe vinn pou montre dinn Al-Huda wan Nour se dinn made in America. Dinn Al-Huda wan Nour se dinn fer lerwa Larabi Saoudit plezir. E to vinn explik sa, to egorz Al-Huda koumsa an plin er. Me pli gran ero ki twa pa pou ena, dimoun pou apresie sa. Dimoun pou apresie sa. Zot pou apresie sa, pa akoz zot kontan twa, non, zot kapav kontan twa osi. Me si zot degou pou Al-Huda pou fer zot apresie twa. Zot degou pou Al-Huda pou fer zot pran twa kom enn ero. Ay la ti pe dir zot sa, Al-Huda wan Nour la, so dinn pa bon sa. Ti pe dir zot sa, Al-Huda wan Nour, so dinn la, na pa bon sa. Zot pa ti pe krwar, get ay la, kan swiv Lamerik, get kouma inn kontredir Koran, Hadith, inn kontredir sahaba. Get kouma seki zot pe dir la, pena li ni dan liv Akida de Imam Ahmad, pena li ni dan Akida de Imam Shafi, Imam Malik, zot dir sa dan Lamezon Blans, se pa Lamezon Nwar, se pa kot sa zot dir, zot amene. Zot li travay, me zis vini kouma ti fifi, Al-Huda wan Nour, wi, pe bizin koze, parski zot payslip bizin kontign marse, zot bizin koze, parski sinon zot pou aret gagn finans. E bay, si to pa ti konn nou, si to konn nou par lord Allah subhanahu wa ta'ala ki, kouma dir, depi mo ne mem Larabi pe pey mwa ki, mo rant la, mo desann Moris, Larabi ti pe pey mwa ki. Dimoun Dimoun pa kone, dimoun dan sa pei la, bann ki kone, kone. Par lord Allah subhanahu wa ta'ala, depi nou desann, nou pa ankor gagn kontak ek Larabi, nanye, pa ankor gagn lape, dir nanye ek Larabi, nanye. Nou refit Tabligh Jamaat, nou refit Sunnah Jamaat, nou refit Sunnah Jamaat. E par lord Allah subhanahu wa ta'ala, Darul Birr sa apre sa. Darul Birr sa apre sa. E kouma nou dir, apartir ki nou koumans gagn larzan Darul Birr, enn fason parle, nou bizin dir, refitasion kont Sunnah Jamaat, nou met enn poz, nou refit sa plis. Plis tawhid. Bann tawhid, me si kouma dir, larzan ki pe zwe, Allah protez nou, larzan se enn fitna. Nou pa gagn drwa vinn prezant nou kouma dir, non, larzan pa enn fitna. Non, larzan enn fitna, Allah protez nou. Larzan se enn fitna, Allah protez nou. Me selman, kouma dir, nou vann nou din. Al-Huda wan Nour, sa bann ki pa kapav pran din, zot vann zot din akoz larzan ek zot lape depi Larabi. E seki mo trouv komik, me Parvez Karimat, parski li gagn larzan ek Larabi, li. Li pa ti enn vander din, li, zis Sabir ki enn vander din. Non, Parvez Karimat, enn, masha Allah, Allah donn li enn meyer plas dan Jannat. Nou pa zalou so plas dan Jannat, nou. Allah donn li enn meyer plas dan Jannat. Me get linzistis dan twa. Get linzistis dan zot. Parvez Kariman ti pe gagn lape avek Larabi, Sabir gagn lape avek Larabi. Me kouma Parvez Kariman, li enn ero de Lislam, Sabir li enn vander din? Kouma sa? E si nou pou gete, ant lede, kisannla ki pe refite? Kisannla inn refite? Definitivman, si inn refite, se Al-Huda wan Nour ki finn refite. E, bon, ena dimoun, zot bann ninport. Dimoun, zot bann ninport. Kan ou pena argiman, e la ou vinn ek sa bann kalite la, we, Al-Huda wan Nour, sa bann ki koz pou larzan sa. Sa bann ki koz pou Lamerik sa. Sa bann, dir zot koz kont Lamerik, dir zot koz kont lerwa. Kouma dir, nou labous ferme. E anverite, nou bann oulama dan Larabi, ki sa munkar, ki sa move aksion ki pe fer, akoz ki lerwa pe fer, zot pa bouze? Ki sa pese la? Fer enn pese, fer enn pese. Ou pou telefonn Mufti Larabi Saoudit, eski sinema halal oubien haram? Ki li pou dir ou? Ki li pou dir ou? Haram. Me sa ki din, le politik, lerwa ki pe fer, dan ki fason, ki linn ki pous li pou fer sa, erer se erer, pese se pese, me selman la osi so sinema nou pou kontan Larabi. La osi avek so sinema, nou pou kontan Larabi. Nou pa pou kontan li akoz so sinema la, nou pe kontan li parski dan enn sitiasion kote ena Liran, kote ena bann, kouma dir, bann jahil. E isi, li ankor pe siport sa akida ki Muhammad ibn Abdul Wahhab finn avek sa, nou pou ankor touzour pe siport li, nou pou touzour pe defann li, e pa akoz enn sertenn pese. Wi, pese se pese, erer se erer. Me ki fer kan zis Larabi fer sa erer la, aster, kouma dir, li vinn, kouma dir, enn pese inpardonab, enn pese inpardonab. Alor, lor sa size khilafa, finn ena boukou legarman, finn ena boukou legarman. Bann Rafida, zot pa aksepte Muawiya, e ena ki, kouma dir, zot vini, zot dir sistem monarsi zame ti ena so plas dan Lislam, kouma Ashraf dir, oh, kot ti ena sistem monarsi dan Lislam? Me enn jahil. Enn jahil. Depi Muawiya radiyallahu anhu, Muawiya, Yazid, kontinie, kisannla? Papa garson, papa garson, toultan ena koumsa, dan lepok kisannla? Imam Malik, Imam Malik pa trouv problem, Ashraf trouv problem. Imam Ahmad pa trouv problem, Javed trouv problem. Imam Shafi'i, Imam Abu Hanifa pa trouv problem. Twa to trouv problem. E bay, twa ki problem? Twa ki problem? Wi, nou aksepte ki li ti meyer, li ti obligatwar lor tou mizilman pou ini sou enn sel khalifa. Dan labsans d'enn khalifa ki nou tou pe ini sou so lotorite, ki nou fer? Nou lager, oubien sakenn dan so pei, li res sou lotorite, sou lobeisans de so amir, ki li bizin fer? Bann oulama toultan dir non, dan labsans de enn khalifa, sak ti pei kot nou ete, ena enn khalifa, ena enn amir, li et konsidere kom to khalifa, li et konsidere kom to amir, to viv sou so lotorite, avek dan lobeisans, viv an pe. Fode pa mizilman va fini so lexistans, gete, dan lager, dan dan lager, pa bizin boukou, pa bizin boukou. Enn lexanp vivan. Seki nou apel Al-Nusra ek Daesh. An dot mo, si nou get, seki nou apel Ashraf ek Javed, oubien bisiklet avek Javed, mem akida sa. Mem akida. Bien, alafin, zot pou al diverze lor enn de pwin. Me kan nou pran depi rasinn, so tron, so brans, so bann, kouma dir, so bann fey, tou parey, parey, zis lor fri la, enn inpe roz, enn la rouz, enn la grena. Sa enn diferans. Sa enn diferans. Me kan pa finn dakor lor grena, rouz, li pa oranz, li pa ki ete, disan finn verse dan Lasiri oubien non? Finn verse. E dan ki sitiasion? Dan enn sitiasion ki ena Bashar al-Assad par la. Dan enn sitiasion ki ena Bashar al-Assad isi, vedir Ashraf pe vers disan Javed, Javed pe vers disan Ashraf, twa to koson, enn la koson. Toule pe konsider so kamarad kom koson, e kisannla devan li? Bashar al-Assad. Alor, nou trouv kouma, vedir, kan enn mizilman, li pa konpran din Allah subhanahu wa ta'ala, nou pe koz khalifa, khalifa, enn sel khalifa. Zot dakor avek so, kouma apele, Sayyid Qutb, zot dakor avek Hassan al-Banna, zot dakor avek Bin Laden, zot dakor, tou zot pe dakor, zot pe vini mem la, pli move pei dan sa lemond la, Larabi, bann pli vander din, bann oulama Larabi. Donk tou sa bann prinsip la, zot dakor, zot vini mem, vini mem. Zis le dernie pwin. Baghdadi khalifa. Baghdadi pa khalifa. Vini, vini gete, koson pou touye, pou koupe likou. Get enn kiksoz koumsa, nou pe vinn dir, mizilman lemond ini, twa ek to kamarad ki zot parey, zot pa'nn kapav vini, pa zis zot pa'nn kapav vini, zot koumans vers disan zot kamarad antre zot. Aster zot pe reklam lemond, nou bizin ini sou enn sel khalifa. Kouma li posib sa? Twa, to pa'nn kapav vini, twa ek to kamarad la, mem akida sa. Twa ek to kamarad la, mem akida sa. To pa'nn kapav vini. Pa zis pa'nn kapav vini, zot vers disan. E pa zis inn vers disan, inn vers disan dan enn sitiasion kot ki ete. Ena Bashar al-Assad devan twa la. La osi to lager, e zot lager, zot fer Bashar al-Assad gagn partou. Apre zot pou blag gete, we, bann zom Larabi pe dir, bann zom Amerikin pe dir, bann zom, e nou boukou pli bon ki twa, par lord Allah, nou boukou pli bon ki twa. Nou pa, kouma dir, nou pa vinn enn koz vers disan parmi mizilman. La osi gete Baghdadi. Baghdadi ti bizin khalifa, non, li pa khalifa. Alor, nou lager akoz sa, nou vers disan antre nou akoz sa. Donk, konpran bann frer, li inportan, parski sa bann jahil la, zot anbet bann zenn, kouma dir, avek lemosion, konpran. Get, zot pe reklam khalifa, khalifa, me zot mem, zot pa'nn kapav aksepte, zot pa'nn kapav, kouma dir, rezoud sa problem antre zot. Zot pa'nn kapav. Kouma ena enn dan YouTube, kan mo ti pe travay enn tipe lor la, montre ou foto enn zenn, li pe koze. Li dir Daesh, Nusra, mwa pourvi kouma dir kapav, nou, nou pe lager pou Lislam. E fason parle, piti la sinser. Apre montre bann Daesh inn koup so likou. Daesh inn koup so likou. Kifer? Parski li pa par isi, li par lot kote, bann zafer koumsa. Alor, li dir, sa kestion khilafa, tou bizin ini la, pa zordi demin sa. E lot la, enbesil, li mont lor kolinn isi. Li dir, swa nou, nou al laba, oubien khilafa la pou vinn ziska kot nou. Oubien khilafa la pou vinn kot nou. Enn montagn, khilafa la pa'nn kapav sote. Li pa'nn kapav sot montagn, aster pou travers losean, li pou travers, pou pas labalenn la, li vinn kot nou. Inposib, mo garson. Koz sans. Lislam ansegn nou koz sans. Mo pa gagn konpran, mwa, zenes pe fer si, HSC, al ekout enn gopia koumsa. Al ekout enn gopia parey, pou vinn dir ou, swa nou, nou Morisien, nou pou al laba, swa khilafa la pou vinn la. Ou pe zape, ou pe zape enn kiksoz ki, kouma dir, inposib. Enn kiksoz ki inposib. Wi, khilafa pou vini. Definitivman, li pou vini, me pa par bann inbesil, pa atraver bann inbesil. Alor, li inportan, mo dir, get kouma zot fer, vedir, zot prezant zot kom pli sinser ki zot pena ki fer, parski zot pare pou manz ek Lamerik la, zot. Zot pa per Lamerik. Al gout awa nou, sa bann vander linn sa, parski sa bann ki per Lamerik sa, bann zot lerwa. Me zot fini gagn, zot fini gagn laso. Zot fini gagn. Me nou get larealite, ki to'nn aporte pou sa ummat la? Ki to'nn amene pou sa ummat la? E, dizon, pou enn serten moman, nou dir ankor, al gout awa nou, bann vander linn. Me sapit akida, leson fiqh, leson lot, leson lot. Me to pa ti kapav rekonet sa tigit bon la dan zot. Non, non, bann frer, pe fer bon aksion. Zot dan lansegnman, alhamdulillah, zot pe ansegne, me selman zot per Lamerik. Non, enn sel kout vinn vander linn, non. Enn sel kout vinn vander linn avek sa bann la. Alor, get sa pwin de Muawiya, li premie lerwa dan Lislam. Kan nou pou lir bann liv dan lakida, bann liv listwar, wi, sa kiksoz la, li mansione san enn diverzans, san enn diverzans, Muawiya premie lerwa, Muawiya premie lerwa, Muawiya premie lerwa. E zordi ki to pou vinn dir nou pa aksepte lerwa Larabi Saoudit parski li pa khalifa? Zordi ki to pou vinn dir sa? E kiksoz la lor Facebook, kiksoz la, ki li Ashraf, ki li Javed, ki li lot, nou pa aksepte lerwa Larabi Saoudit parski li pa khalifa. Li inbesil. Li pa zordi sa. Sa, depi lepok Muawiya ziska toultan li koumsa. Muawiya, so garson, so garson, so garson, so garson, so garson, li ale mem koumsa. Zordi ki sa vinn enn problem? Alor, si nou konpran, alhamdulillah, nou pou trouv ki sa bann la, zot dir li fos. Ibn Taymiyyah rahimahullah dir, واتفق العلماء على أن معاوية أفضل ملوك هذه الأمة. Tou bann oulama finn dakor ki Muawiya, se limem le meyer de bann lerwa de sa ummat la. فإن الأربعة قبله كانوا خلفاء نبوة. Les quatre avan li ti bann khalifa du prophète, vedir le sistem du prophète. وهو أول ملوك كان ملكه ملكا ورحمة. Quant à li, vedir Muawiya, li le premie lerwa, so rwayom, se enn rwayom, vedir, se enn rwayote e enn benediksion. Vedir, ale, nou bliye, nou dir, ah, korek. Imam Ahmad, Imam Shafi'i, sa kat imam la, e tou sa bann salaf la, personn pa trouv enn problem. Personn pa trouv sa kom enn problem. Ki sannla zot pena khalifa, ena lerwa. Personn pa trouv sa enn problem. Zot kontigne viv tete sou lotorite e zot obeir lotorite. Ibn Taymiyyah rahimahullah, li osi li vinn konn dir, bann la dir, Bin Baz, sa gaspiyaz, Uthaymin, gaspiyaz, sa bann vander linn sa. Kouma? Enn pe fek dir mwa, li dir, li pe explik enn lot, swadizan li kone li, li pe explik enn ki pa kone. E to kone lerwa kouma fer tir fatwa? Kan li bizin enn fatwa, li rant dan komite la, li dir, mo donn zot demi er tan la, gete, mo bizin enn fatwa lor tel kiksoz. Dan demi er tan, fatwa pare. Parski Larabi, li koumsa. E lerwa, an verite, li pa interfere dan sa, dan, kouma apele, seki nou apel komite fatwa. E dimoun zis, e mem zafer, ena dimoun dir, liniversite Madina, me sa pa ansegne sa bann zafer khilafa laba. Me mwa etidian laba, mwa aprann laba. Dan premie lane, kan fer siyasa shari'a, premie lane sharia, lapolitik islamik, li ansegn ou khilafa, drwa de bann khalifa, devwar, enn kiksoz ki koni. Nou, nou aprann, nou laba. Kouma dir, seki nou pe dir la, pena sin, pena pwa. Li, ni li al laba, ni li aprann laba. Larabi pa ansegn sa bann zafer. Larabi pa ansegn sa bann zafer khilafa. Alor, dimoun, zot bien bon marse, dimoun bien bon marse konsernan din Allah subhanahu wa ta'ala. Alor, Ibn Taymiyyah rahimahullah pe dir, so rwayote, so rwayom Ali, Muawiya radiyallahu anhu, li ti enn benediksion, li ti enn benediksion. Alor, koumsa mem, kan nou pou get, dan lepok Imam Ahmad rahimahullah, kan ti ena bann khilaf, bann lerwa, Al-Ma'moun e bann ki swiv li, zot inn inpoz aqida de khalq al-Quran. Quran, se enn kreatir. E sa, li pa enn pese la, li plito ki ete enn legarman, e enn legarman ki ete koufr. Enn legarman koufr. Imam Ahmad pa'nn lev kont lotorite. Imam Ahmad pa'nn lev kont lotorite. E okontrer, kan bann la finn vinn get li pou lev kont lotorite, li finn anpes, li dir, atansion, disan mizilman. Pa vers disan mizilman. Pa vers disan. Okontrer, kan nou get Othman radiyallahu anhu, Othman radiyallahu anhu, reflesi lor moman ki li pe et tiye. Li pa ti enn dimoun inkapab. Moman ki li pe et tiye, ki li ete la, li? Sef de bann mizilman. Sef de bann mizilman, si li zis dir, nou fini sa bann ki vinn fer fitna la, gare, fini zot sa. Si li zis dir, sa bann ki pe vinn pou fer fitna la, nou fini zot, fini zot. Me Othman radiyallahu anhu, ki'nn tini li, pa fer nanye, to pou vers mo disan, vers mo disan, me mwa, mo pa pou vers, mwa, mo pa oule vers disan. Mo pa oule ki mwa ki vers disan. Othman, li dir, si mo pa oule mwa ki vers disan. Sa zafer ki apel vers. Pourtan, li sef de bann mizilman. Li ena rezon, bann la an tor. Li pa enn dimoun, koumadir, zis de dimoun pou siport li, trwa dimoun pou siport li. Si li dir, larme desann, bann sahaba desann, nou fini sa bann la. Fini pa fini? Fini. Me li pa'nn fer. Li pa'nn fer. Ki fer? Disan, pa vers disan, pa vers disan, pa vers disan. Zordi ena so li gete. Vers disan. Li mont lor kolinn laba, li dir, sa disan ki'nn verse pou Salman la, bizin rande. Pena lot langaz apar sa. Pena lot langaz apar sa. Kan ariv devan sa, ki'nn arive? Kan ariv devan zournalis, enn lot langaz. E la osi, se responsab. E ki sa dir? Non, sa febles, febles sa. Febles iman, sa vinn pe atak febles iman, pe atak febles dimoun. Wi, din la bon, febles. Samem ki nou dir, me Soudan ena febles. Lerwa Larabi Saoudit ena febles. Donk, sa bann la, zot febles, pa aksepte. Zot ena doub langaz. Twa, to de doub langaz, bizin aksepte twa, parski fer? Twa, to pe vinn ek lide khalifa. Twa, kan to ena doub langaz, bizin aksepte. Soudan, si ena doub langaz, nou pa gagn pou aksepte li, mizilman. Soudan, kafir. Lot, kafir. Tou kafir. Ek sa bann la, samem ki nou pa gagn konpran. Alor, dan nou, nou pa bon. Nou pe vinn lager ki ete la? Nou pe vinn lager, dimoun pe dir pa kafir. Nou pe vinn pou dir, non, to pa kafir. Bizin refit sa zafer la, to pa kafir. Ala dir, e sa vinn ankor to refitasion la. E mo vinn defann twa la. Mo pe vinn pou defann twa. Li pe vinn dir to kafir. Mo pe vinn pou defann twa. E ankor, to sa vinn ankor to refitasion la. Zot pa mem reflesi. Pe koz lor ki ete? Javed, so lislam, se tou mizilman kafir. To'nn vote, kafir. To lapolis, kafir. Lot, kafir. Tou kafir. Pran sa anba la, gagn sa kafir la. Tou kafir. Nou, nou vinn pou refit sa. Nou vinn pou defann twa. Nou vinn pou defann twa. Non, mo frer, to pa kafir, twa. Javed pe dir to kafir. To pa kafir, to enn mousalman, twa. E sa vinn ankor to repitasion. Lamerik pe pey twa pou anpes dir Javed, mo enn kafir. Allahul musta'an. E din Allah subhanahu wa ta'ala, Allah Rabbul Alamin, li pran responsabilite pou survey so din, pou prezerv so din, pou ena touzour bann dimoun ki pou prezerv din Allah subhanahu wa ta'ala. Zis sa sinp parol Ibn Taymiyyah, si nou reflesi, Muawiya ti enn lerwa. Tou sa bann problem Khawarij la grene. Tou sa bann problem Khawarij la grene. Tou problem par lord Allah subhanahu wa ta'ala, ti enn lerwa. Koumsa, dan lepok, dan lepok, ena lerwa. E pa akoz sa, nou al lager ant nou. Pa akoz sa, nou al lager ant nou. E tou sa seki pe traverse la, dan lemond mizilman, tou sa disan ki verse la, la osi, la, dimoun, kwa, li pa, so, li pa ouver. Fodre, kouma dir, disan la verse isi, li dir, wi, laverite. E ka petet sa osi, non, sa bien, ti ankor. La osi, nou ena ankor. La osi, nou ena ankor, ti bizin refit zot boner, ti bizin finn explik nou kler. Inn dir, pa dir nou li otan kler. La osi, ou retrouv ena dimoun pou vinn, kouma dir, donn tor a bann ki zot kontan pou donn tor, ki Allah subhanahu wa ta'ala pou donn nou lakonpreansion de din. E, alhamdulillah.